Dwi'n 24, a dwi wedi dod dros o lot o sort of barriers a gwahanol sefyllfaoedd gwahanol dros y mywyd. Mae'r effaith ar y coesau a ochr chwith a chael chwith. Fi'n wastad cofio am plentyn pam oedd pobl yn breuddwyd yn gweud bod nhw'n cael breuddwyd bod nhw'n astronaut neu rhywbeth. Fi'n cofio un o breuddwydydd i yw jyst cerdded lawr y corridor gyda ffrindiau fi. Fi'n cofio person yn mynd lan at fi a gweud if you weren't in a wheelchair already, I'd put you in one. Fi'n cofio eistedd yna a y gang o ferched yna a nhw'n cymryd lluniau fel maen nhw'n neud. A fi'n cofio un boi dod lan a mynd, oh yeah, let's have a photo with a cripple. Maen nhw'n meddwl bod fi'n un o characters off Little Britain a fi'n mynd i codi lan a wneud backflips lawr y rhewl. Ond licen i wneud yna a licen i cael medal yn yna, ond sa'n mynd i gael e. Un cynta, mae pob un yn wastad yn dod lan i ti a maen nhw'n mynd, so, what's your sex life like? A maen nhw'n gyda cwbl o weithiau pan fi wedi cwrdd o pobl am y tro cynta, maen nhw'n peth cynta sy'n pob yn mynd i pennau nhw. Mae fel fascination maen nhw, pan ti'n cadar ôl yn bod some weird kinky sex life da ti. Wel, sy'n lot o fi i fod yn leis. So nawr dwi'n ma'n orsaf trai'n i mynd i'r gêm a mynd i Wembley, so mae'r nerfs yn bwrw mewn, fwy'n nerfus am y gêm a nerfus am y daith i fod yn onest. Yn sicr mae fe'n rhywbeth sa'i di wneud o blaen. Normally dwi'n dod arno gyda'r canorolwyn electric, mae hwnna'n wneud e pethach yn rwyddach. Ond nawr mae rwy'n teimlo bach yn stranded ma, so gobeithio bydd y staff yn ffeindio fi, a mae hwnna'n peth pwysig. Mae fy tam wedi bod o fi yn ystod y blynyddoedd, yn ystod y dark times, a wedi cymryd dros o'r mantl o wario pêl-droed, cefnogi a teimlo fel rhan o'r teulu. Ni'n gallu gweld yr elifti, so mae'n ysbrydoli ni am Wembley fory, a gobeithio bydd y tîm yn troi lan a chwarae'r gêm a dod ar cwpan nôl i Gymru. Am y dro gyntaf. So mae Nathu sort of yn nabod fi am siwfod 6 mlynedd fi'n credu. Ie, rhywbeth fel yna. Ie, yeah, rhywbeth yna. Mae gyda ni gyd limitations yn rhyw fath o bywyd da ni, ond mae Mark yn... mae o'n wastad yn hapus ac yn hawdd i siarad gyda fe. A twos, o'n ni gallu gyd wneud gyda'r o'n bach o hynna. Fi wedi bod mas a fi wedi bod o'n ferched fi wedi bod mas gyda yn y tafan gyda ffrindiau am rhyw person sy'n difedd fi'n dod lan a gweud, oh, how much are you paying here? A fi'n sort of troi rhan a gweud, well, I'm not paying her, this is my charm, pal. fi'n sort of troi'n dod drosto bod personoliaeth fi yw'r peth, dim just bod, I've got 4 wheels and it's easier for them to get home. I'm not your joke, but...